Mamasko po. Okay na. Tulangin pa. Basta ganda o siya na lang. Basta utak. Na, sige. Na TikTok. Oo ah. Jingle bell, jingle bell. Sige na. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Abang yung bang kamates? Wala ba nila iba na? Yan, TikTok na. 1, 2, 3, go. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Okay nga. Anong amoy? Pero ano sila? Ano ba? Ano ba to? Di na ka mo, gati mo. Alam na. Wait lang ako. Why now? Di na abod nyo. Ha? Di dyan na muson? Napili lang.